खुरुमजरे आहन बतंग सिंग मुरुई पाउसिंग हदर नोंजु मिफमदा ILP बिल फुटुक्तुना पास तौनबा होनगिनि हाइना चीफ मिनिस्टर एंड बिरेना ISTV न्यूज दा फोंदरोटले नोंग खजतंग ताबदा इम्फाल सिटी मनुंग सिंग थुमलिबा से कुमना थिजिनंग नबा चीफ सेक्रेटरी न लुसिंगबा कमिटी म सेमनो यंगसल हलगिनि हाइना चीफ मिनिस्टर एंड बिरेना फोंदोखरे ऑटोनोमस नागा टेरिटोरियल काउंसिल पीबा यारोय मणिपुर के पुनबगी सक्तम गाकनानबा मिपुम कुदिमना मिकुमना हम सिंगना लेननबा अमुको यूसीएम अमदी CCS केना फोंदोखरे ISTV पाउमें ताब्रिब सिंग तराम नोक्सोलो न पाउसन नो पिजरे हदर नोंजु मिफमदा ILP बिल पुथोक्तुना पास तौनबा होनगिनि हाइना चीफ मिनिस्टर एंड बिरेना ISTV न्यूज दा फोंदरोले ngasi सिटी कन्वेंशन दा पांगथोकपा तोरममा योबलोरबा मतुंगदा ISTV न्यूज का अखनना उनबदा चीफ मिनिस्टर न वाफम से फोंदरोखिबने ड्राफ्ट से हानगी बिल से हाना ड्राफ्ट तोरगा लेरबने हानगी ड्राफ्ट तोबा आदगी सेंटर दगी हलागा लेबदो मदुदा हुजिक लेरिसी लूरिसी अखोयगी ऑलरेडी गवर्नमेंट की कमिटी में सेम लेगरे सो अखोयगी ऑनरेबल मिनिस्टर वर्क्स ने चेयरमैन होर खान मदुमा अखोय गवर्नमेंट की कमिटी दुदा नि हुम लफामग्रे हाइबा हानगी आदगी हलाइबा बिल दु कमाय तोबनो करिनो करि वाटपनो दो नाउ ओनली प्रोसेस वी विल इनवाइट all the stakeholders जैसे ILP की अदुगा लेरिबा अतै कम्युनिटीज में मणिपुर लेरिसी के लीडर्स इन कौरगा मदुगी मोडालिटीज हम कोई थुनंगसी हप्ता मुक्सदा होरानी करी करी अवाटपा हापदबा हामनिंगबा कनाना यानिंगबा यानिंगदबा तो वो मयामगी मोड अमा लौरगा आई सोइदन पुथोना होनगनी ना मन खाओ नोंग खजतंग ताबदा इम्फाल सिटी मनुंगदे सिंग थुमलिबा से कुपना थिजिननबा चीफ सेक्रेटरी न लुसिंग कमिटी म सेमदुना यंगसल हलगनी हाइना चीफ मिनिस्टर एंड बिरेना फोंदोखरे वाफम से भारतीय जनता युवा मोर्चा न सिंदुना इम्फाल गे सिटी कन्वेंशन द पांगथोखिबा युवा शक्ति सम्मेलन द फोंदोखिबनी चीफ मिनिस्टर न मखाताना नोंग खजतंग सुबगा इम्फाल शहर गे अकोइबि यावना सिटी मनुंगदा इसिंग थुमजिलिबा से सरकार खक्तदल ताइनबि यारोय थोरलिबा खुदोंसादबा से मपुम खुदिमंगना दायित्व लफम थोए लम खोपसिनबा नालागी मथक्ता युम साजिनबा असिंगबा थोंग कयाना इसिंग थुमनबदा चावना मतेंग ओहले मान मगाताना नाहासिंगी पुंसीमदि स्टेट असिबु कन्ननबा सरकार सिनि निसागी मयokta संगसिनबा होख्रे पॉपी थारमसिंगी मफम कया नौना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की मखादा उ थाबसु होनख्रे अमरोमदा भारत सरकार नौना IRB बटालियन अनि लौनबगी अयाबा पिरकले थमोय सेंगना इंटरव्यू पांगथोकपा याननबा दरकार लेरबदी लाइव टेलीकास्ट पाव तौदुना मियामदा खंगनगनि हाइखे self employed फंगनबगी स्टार्ट इधर मदुगी नि चमान मारे पहिला होइदो मान एंटरप्रेन्योरशिप मदुगी हम छुना पहिला होगनी अदु ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर न होम मिनिस्टर न पिरकवा बटालियन IRB बटालियन नि दुसु आरिया या पिरकरे कोइसदगी पोस्ट वैकेंसी म टाइम अपन द सेम कनो पे कैबिनेट फम रियाय अदु दे पोस्ट वैकेंसी टू पोस्ट क्रिएट तो रहर kana अथुब द रिक्रूटमेंट होगनी our government is seriously considering the modalities of the recruitment. We are considering to have the physical tests should be shown like telecast. ngasi tharomadu Bharatiya Janata Party National Yuva Morcha ki President Poonam Mahajan, Works Minister T.S. Biswajit, Education Minister T.S. Radheshyam, MLA Singh, BJYM Manipur Pradesh ke P. Somorjit, Nauna BJYM Manipur State ke Youth Ambassador oina khalaba actor masung singer Bonam Thosom Susurga ki Works Minister T.S. Biswajit na afaba thabak ama pangthoknaba honabada hayeng natraga hangsit ngaibi mathau tade afaba thabak tinga simak tawgdabani aikoina tawge haina khankraba thabak mai paktaba yade haiba wakhalol changsin gadabani sarkar asina su nahasingi afaba policy kya assembly afaba state ama oibada nahasingi suba tawdang lei haike National Yuva Morcha ki President Poonam Mahajan na BJP na lusingba sarkar asina Manipur da lengal padagi matam amada Manipur da oiramba akiba phanglaba wakhalol kaya ngasidi mami samkhre lenga asina awonba kaya atin matam asir propang ngamkhre miyam gi thajaba ekoina kaidongai da mangaloi tabani haike. Now what you can see, Honorable Mahatma Gandhi had taught us that let's go to villages. गांव चलो, जब तक गांव खुशहाल नहीं होंगे तो देश खुशहाल नहीं होगा. And today again Manipur government has started go to villages concept. The scheme is reaching out to people. When everything is ready, हम कहते हैं ना पूरा 56 भोग तैयार है खाने का. आपको सिर्फ हाथ उठा के खाना ही है. There is no other exercise you have to do. The schemes are ready, everything is ready. Just have to go and reach out to people. Tell them that this is what you voted for us. This is how you expect it from us, and this is what we will do for you.
Interlocutor RN Ravina Nagamiamda Autonomous Naga Territorial Council Pigani Hana Fongdoki Wafam Yabangamloi Manipur Punbiki Saktam Ngak Nabigi Damakta Miamna Mikupna Hom Singna Lebinaba Amuko UCM Amadi CCS Kena Lock Tokre Kwageta the Leba Amuko Office Pangto Pagi Mipamada Amuko President PS Devan Sharmana India Government Amasung NSN IM Anigi Marakta Warushin Purapada Manipur Territorial Integrity Kaibia Wapam Amata Yaudanaba Manipur Civil Society Organization Singna Prime Minister Home Minister Amadi Marilena Authorities Singda Point to Yoba Memorandum Pisin Lake Memorandum Aduda Pankiboba from Sing Adugi Mayokta Handak RN Ravina Fondro Liboba Pharmacy Yamna Levak Tibini Maki Wapamasi Asakomida Gi Hazin Bugasap Mane Manipur Miamgi Wakatadana Manipur Kaibia Boba Famamata Tauroi Haina Prime Minister Yang Tazo Pirkivani RN Ravina Handak Fondro Liba Wapamasi Official Over Wafam Natragadi Prime Minister Office Tagi Atumatam the Sangdo Kadavani Hiramasi Matan State Government so Lumna Logduna Akak Nabu Wafama Fondo Kadavani Waliba Piva Masi Yanglaga Kari Kongtang Lohat Kadagi Hybadu Leptok Nanaba Akang Hikagi over Mipamaso Atumatam the Pangtok to Nova Logan Hike. Manipur Naga Tadaba Mapong Karai the Lege, Kuki Tadaba Mapong Karai the Lege, autonomy and people Pamaga the Manipur Hall, Mayam Jingje, autonomy Pio, Kadobi community of Kangala Ganda, Magi autonomy, Magina jurisdiction, Magina territory in Siena, Aduman Shanabagi Wapamje, Manipur Manning Makatam the Lakpa. 1949 the Namdana Lokshin given Manipur Miamda, Koi Mum the Saint Tinbanana, Equity Lowe. Manipur Miamgi interest ki wang the tabak torok kayaduna Jun Trampan Tokre Aduna Libiriba Manipur Miamna Imalebak Sigi the Makta Tawaina Ponta Pibida Hanbalatana Makatana Su Tawai Ponta Pina Nabagi the Makta Libiriba Miam Puna Makta Tamjaningi I quite the Singnariba Wapam Sing Mayam Sing a Sigi Paukum Miam the Chapsana I quite Piminashi CCSK Vice President Jitendra Ningombana Center Manipur Civil Society Musing da Manipur Pun Saktam Kahlu Hena Tazo Pirkivani India Government Manipur Kaibung Tananabgi Politics Story Kanagumba Akaknaba Prup Amada Henba Autonomy Period Hike UCM President Sunil Karamna Lisingani Taramangagi August Ohumda Tonakiba Framework Agreement Ki Warol Ngasi Fawa Kanamata Kangan Tamle Framework Asida Manipur Kaibia Ba Warol Amati Yaude Hyderbasu Nungsisana Leminar Libakang Sangi Marakta Tokai Tahanabagi Pambai Kaya Yorum Lobadi Madu Yabangam Loy Handak Kangogdana RN Ravina Fondo Liboba Famasina Manipur Miam Gitamoida Mipai Sarang Naba Mapole Hike Agreement Sika Iroinana Masida Konjalapu Wapong Kana Belly area that land law restriction Namakaki Chimna Nabagi Wapong Koktor Pase Masi Yamna mix up Boyba a quick issue Sibu Hiramama Natraka Amada Haido Haisin Compromise Taunaba Lambi Lamkok Shamak Nab Honor Pra Habisu Koi Singlet the Bungam de Aduna Maramarkanda Hauzik Lusalaiba Matamasidati Manipurgi government Manipurgi chief minister Nasu Wazik Wari Ibe Piba Masida Tangai Padana Manipur assembly session Kaudana Equigi Manipurgi Apun Shaktam Natraga Equigi Autonomous Naga Territorial Council Hibna Simba Wapamayam La Ibising must react to Wagi Wapamdu Tamaningi Manipur Nganmi Sinmi Singi Yaifenaba Fisherman Welfare Scheme Semlagin Hena Lok Sabha MP BJP National Yuva Morcha President Punam Mahazan High Crep Ngarang Infal Tunglakiba Punam Mahazan Infal Airport gi Thanga Karang Phawa Laktuna Nganmi Singa Hakten Unaduna Wari Hotai Sanaki BJP Thanga Mandal Sinduna Karangi Kuman Pokpa Community Hall Pangtopa Tormotuda Punam Mahazana Awang Pok Lamdomgi Lemzeningai Orba Lok Tak May Deleba Karang Itatki Communication da Kudong Sar Techniba Sigidamakta Cable Karna Karang Musung Tanga Ani Found Halgani Manipur Nganmi Singidama State Government Kalwina Atumatamda Fisherman Welfare Scheme Semlagani Karangi Health Amadi Education Sector Asi Faganaba Maki Market Pangwa Mampante Panglan Heke. Connectivity was the issue. There is the government which is working on cable car. You always have a communication issue. And about healthcare in school, the government is working on it because government has started Let's Go Back to Villages scheme, where they want to reach out to each and every village and try to help out where the schemes have not reached. We have a state government now who is working for the people of Manipur, and we will make sure the youth of Manipur gets his strength and gets his power from BJP government.
MP की खोंगसत अदुना INA Memorial Complex मोरंग संगदुना नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मितमदा हाईले कतुने कैकुनो उठके Second World War INA Museum सु संगदुना यंके स्टेट अमदि सेंट्रल गवर्नमेंट अनिना INA की मफम असिबो वर्ल्ड क्लास के थाकता थमनिंगबगी अपामसु फोंगलोलमखे Tongan ba human rights defenders singi oiba mipamama numitni supna Manipur da pangthokre mipamaduda South Asian Human Rights Documentation Center ge Ravi Nayar Bangla Manav Adhikar Suraksha Mancha ge Kriti Roy SN Federations Against Involuntary Disappearance ke Khulams Pravesh Punjab Documentations and Advocacy Project ke Saknam Singh Bantners Human Rights Alliance के बबलू लोइतोंगबम अमदी इवमगे इदिना यंखोमन सिंगबा मियोय सिंगना नुमितनिगी खनानेनबा अदुदा सरुक यारखी मिफमदुदा तोंगान बा वारेफ्तरा लोबगा लोइनेना ह्यूमन राइट अलर्ट के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बबलू लोइतोंगबमना फोंदोकिबदा मिफमदुना इदवम अमदी ह्यूमन राइट्स अलर्ट न सिंदुना मतम कुइनदगी सथरलिबा मियोयबगी हक खोंगावनबगी लिस्ट असी होंगदोकनबा होनबदा मतेंग पांगबा सुप्रीम कोर्ट ना फैक्ट एनकाउंटर के सबसाबा वाफम हायरलबा फावबदा CBI ना इन्वेस्टिगेशन तोबदा लोइसिंदबा FIR फाइल अमदी चार्जशीट तोबदा थिंता हनबगी वाफम मिफमदुना नुंगाइतो फोंदोके इमु मनुना FIR फाइल तोबा मतमदा मियात मियोयसिंगे ममिंग पलबसु CBI ना FIR फाइल तोबा मतमदा हापतनबा होनरिबसि पेंदे CBI ना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस अमदी इंटरनेशनल Human Rights and Convention Piriba Rights Sing Ballot Tore Mifamaduna CBI na Mato Kangna Tabak Tobina Arpil Toke CBI na Malem Pumana Yanaraba Mini Shota Protocol Ge Matung Inna Investigation Tobuda Missing Mikai Naidana Transparency on a Tobudabane Victim Family Amade Witnessing Ngak Senbinba Hibasi Makoi Matone Hike Ampun Haidise Supreme Court su CBI the su Central Government the su Manipur Government the su Magi Lokatpam Toka Mato Mayam do Mapung Pana Lokatana Wadiba Imu Manung Sing Sigi Awana Sing se Elevate to Biba Masidagi Lanto Piba Amadi Human Rights Violation Lepa Amadi Mayam the Achunba Pangan Biba se Yadiba Makai Tuna Konglei Tuna Masi Pina Naba Honabiu Amaramda South Asian Human Rights Documentation Center ge Ravi Nayar na phone rokibada hauzik Supreme Court file tono leba casing asi loisinana ba honabada Manipur government ki Home Department athing ba pirui dabani Manipur government su Indian Constitution ge fundamental rights sing kai khumna ga dabani haike Manipur government will also in the meanwhile provide interim relief to the victims and give final relief pending the court proceedings that wherever they may take place. So these are some preliminary demands. We believe that the Chief Minister is good intentions, and we believe that we are holding him to his good intentions and his promises before the election. We expect him to stand up to his promises and implement. Lagliba Megitang Taratruk Fogg Manunda Manipur Lenga Natare Suba Pace and Handrabadi Manipur Government Services Federation pen down strike Satanabangasi Warp Locre Federation Makada Labor Tuan Department Employees Sing Nasar Yaduna Nasi State Guest House the Pangtukiba General Body Mifamna Warabasi Lokivani Federation President Dr. M. Rajendra Singha General Secretary Puruzit Manipur State Pensioners Union President S. Yaima M. Tuk Amadi MGOG Hanigi JSC Secretary Uramba Sendramani Namaru Bumi Sarwaki Federation ge General Secretary Puruzitna Mamang Segi October Thadagi Federations Asina 7 Pay Commission Sana Lu Haina Mass Casual Leave Amasung Ate Khongzang Kya Sangsin Kibadu Chief Minister Madi Chief Secretary na Athu Matamna Sana Hana ba Honaragani Habi Thazawa Pikrabasu Hauzik Fawa Tabakta Ontok Tabadagi Firabasi Loropani Pen down strike Khongzang Asida Asi Fawa Sarkar na Tabidrabadi Manipur Secretariat Young Employees Sing na Siswag Strike Sangsilagani Haike Pulse government ni miyam ki sarkar ni miyam na pamjabadu to birakani ade कर्मचारी sing pensioners sing employees sing amadi pensioners sing jina apamadu to birakani haibagi as the commitment was already given and already reflected already announced publicly phuno ki basing digi akoi mapung phana to birakani haibagi thajabadu thamjogo lena and then the concrete steps and concrete decision the resolution will be taken in this meeting
Handang nomaning gi mamang di leptana surliba nongna Manipur gi marui turel singi imai wangkhalakle Impal turel amadi Nambul turel gi imai su leptana wangkhalakle nakala maromda nong leptana surakhiba duna Impal gi tongan tonba mafam singda iram nala fattabana maram oiduna lerek khulakaya ising thumjile masina miam chathok sasin tobada sauna awaw mayoknari nong leptana sukibaduna maram oiduna Impal morelambigi kawagi saruk kharada national highway mathakta ising thumjinki Maklang turel dagi horolaga akhabi hecruzums amadi awangziri fauduna laklaga nambol dagi loktak ta khigdaba turel asigi mafum khara pathok padagi akoi bagi miyamna isawgi awaba mayok nabi yabi phibam leire nambol khajiri mamang lekai gi mafam singda turel kaiba amadi nambol makha lekai mafum khara dana ising pathok padagi lekai miyamna turel torbal thingmi thabak chathanari Amaromda noneda seliba izay turel gi imai tapna wangkhalakle hauzik leriba sang asidagi hena imai wangkhalaklabadi turel adugi nagyata khundariba mioi singna kudongtiba thorokadra haina mipaina bapoknare Handang nomanini asida Manipur gi mafam ayambada sukhiba nongna maram oiduna turel kayagi singi imai wangkhalakpadagi ithai beres ke gate number 234 ahomak ngarang numidang pung nipal dagi hangdokre hari amromda sukhiba nong aduna maram oiduna kumbi kendri gi mafam ayambada leiba mafam singda lokfam singda ising leibadagi longmi singna angan phau thananaba sem saba honakre hari Impal turel gi Casman area amasung Kangpopi district headquarter gi akoi badasu leptana nong subadagi turel imai hangalakle akan ba nong asina Impal Dimapur lambi gi Kangpopi amasung Sangobung khulgi marakta sing ningkhai badagi kudung sar mayoknare British na saramba Sangobung manaki as golai gi thong thugaiduna anoba thong ama sanan ba honirba sida nong kana tasilakpadagi apan ba oire lambi nakalda thaidok liba sina traffic jam oire hari Kanglai Park Thogdowa Thok Pau Koba Facebook page amada Manipur gi Chief Minister and Biren Gaming Panduna yamna fazadaba loan da ibaga loina mahaki masanu pabo nomina kaptuna hatkini haina kihaluba Ningombam Chandrasekhar alias Boisa sai kunithoi apokpa S Sanayama Kongpal Khaidem Lekai degi Haidabani Pasi cyber crime police na fare maki matakta attempt to murder criminals intimidation under section 307 124 clause A 506 IPC gi makada case malokatuna ngasi kota putoloba matungda makata na wahang pahongna bagi damita numit humni police custody da remand pikre hauzik makata pau kamram laktringeda atem brematang lomenase Taubimal Khangba Useri, Honorable Chief Minister gi Khunggang Chatsi Haiba Thoksel gi Saru Ama Oina, Nambol AC gi Ishok Khungangbu, Khangat Pirapagi Damak Sri N. Biren Singha, Honorable Chief Minister Amasung, Sri T.S. Basant Kumar Singha, Retired IPS Vice President, BJP Manipur Pradesh Pu, Khunggang Asigi Pajamiyamna, Hanna Thagat Pa Phongdok Chari. Kaidurina, kanano, kaigino, kaidubiyo, masipumna. Noi lebede gari ahan maga tong mangam drone khula laga tongni khani ba namai dui kaidro senbun puthoga leibedi ngamdara senbun puthokna leiba ngamdrasu Imphal Finance salo ai jo ahan ba leingam dadana Imphal Finance tege loan oine lori Imphal Finance na nongmu manung de gari loan lobu yabu tong chapa pijeri adom na pam makal gari kudingma lobu be yagni baba Quick zone gidi tata college di mamal suma phang kuding chamane yo suma ngaro pista salabni na adu suma takta superlink footing ge offer me piri sidi tas electric rang no sin bagum na yoti sin ya dudi sanagi mohut yang na sin ba yandre Hakchangi labor sorakpadagi producing attaba hakchang choktarba tumba chaba yaraktaba khong hama nungayaktaba singidabak amatta nayaba upaidi Jolip syrup amasung Jolip capsule virtual medicine. Class 10 exam the aina second question taba mandap presi kimti gram nara wokok chai ngasi dam to the device function device DMTV oja singwa aina kimti ngam ko jam thaga phungdok chari maro aina ai chemistry ki madam RK Vijanti gi mating bege ina chemistry de subject ko taba mangla khina break matungda taramnok seri makada pausing Moirang Kanglai Roll da Kamana Lay Langbda Sizinaki Haina Maring Prutna Tazaba Lay Makalama Langol Garden da Yokat Pahore Hiramas report ma
इम्फाल किलोमीटर हुमफूरम चलगा लेबा टेक्नोपन डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा कदांग सिंह हाइना कौनबा मरिंग सिंहना लांगलुंग बुंग हाइना कौनबा खुल असिदा लेबा लेकोल असि करी मरंगी थंबनो हाइबगी मतंग लेकोइंगी मपू तोल सिंह थांगना फोंदरकपदा मैतै नदी कदांग सिंह हाइना थोलमी हाइये अदुगा आइखोइगी मीना लांगलुंग बुंग हाइना थोलमी अदुगा खंबागा थोइबी मुखोइगी वारी खरा लये मोइगी लई थोइबी द पीनंगाय लईदु कराइदगी करम हाइना हेकप्रा हाइरगा सिदा लाआगा चिंगदोंग असिदगी लई अदु हेकलगा मदु मंगोंद पीनंगाय नि हाइना हेकलगा पीबनी हाइना हाइनये इपु इपाना अखन्नबा मथेल अमा ओइना योखलिबा मनाना उरई मना मानबा मखोकना तौ पांबी हैरप मानबा मेतै सिंगना थोइबी लई हाइना खंगनबा मरिंग सिंगना खौखापार हाइना कौनबा बेम्बू ऑर्किड हाइबा लई मखल असि करिगिदमक्ता योखलिबनो हाइबगी मतांगदसु महाना मखाताना फोंदरखी आइखोइगी खुनगी हलमन मयामनसु पांबगी मुतुंग इन्ना परचा मयाम लाआगा पोथाबा अदुगा लम येंगनिंगलगसु येंगबा यानंगाय हाइना आइना लेको लेरिबा मफम असिमक मालेम के अनिसुब लंजाउद ब्रिटिश की कैम ओरंबा अमदी खुंजा सिंगना युम तानरिबा मफम न जापान की कैम ओरंबा मफम ओइबना मरम ओरगा मफम असि मालेम अनिसुब लंजाउ की यामना मरु ओइबा लानफम सि मनुंगदा अमा ओइरी मरम असिना लांद लेमहौबा खुसु खुलाई सिंगी थमफम मफम अमसु लेकोल असि थमदुना मियाम की पुनिंग सिंगसिन वीडियो जर्नलिस्ट अबोइगा लोइना पाउतम जेब निथकम सनजाउ मिटे ISTV न्यूज लांगलुंग बुंग गार्डन अंगथा मय लेकाई मरा फाइवी नौन सब संगलेल मोहन मिनिस्टर टी एस कुमार ngasi मियाम de खुसिन क्रे तरमदुदा अंगथा ग्राम पंचायत के प्रधान TS मनिहल सिंगा वार्ड मेंबर TS सुरजित सुसुगा के मिनिस्टर श्याम कुमार ना ngasi संगार मरा संग असिना अंगथा गी नुपि सिंगी सनमित लोंदा असोब मतेंग अमसु ओहेलगने संग सिग मनुंगदा फिसा लोनसा गे थबक थरोम सिंह पाइकल याना नबसु सेमलगने हाइके संसाई बसिना वेसोइदा मकी गमबिंदा खोगी अफावरमदा सैब हिरम खुदी मक्ता हाइबदी लेब लेकाई सिकी चको थरामदा अदगी लेकाई सिकी बीजिंग में प्रॉब्लम दा पिसा लोनसा की प्रॉब्लम दा मयाम ताना नबगी अमदी मयाम पुनरा तुम साबस मोरंगपुर दसु MLA लोकल एरिया डेवलपमेंट फंड की मखादा लुपा लाख निपाल चंग साबा मैराकम वेटिंग सेट अमसु संगादुना मयाम खुसिनखी सुबनो मक्कन बना साखुटपा इमुंग अमसुंग लेबाक हाइबदु ओहेनबा ngamgani haina mohot minister TS Samkumana phongdokre MIDS horticulture and soil conservation की मखादा लुपा लाख मापल मखाई संगना कांपोपि डिस्ट्रिक्ट की मनुंग सेनबा लाइकोई सिंगदा साबा रिटेल्स मार्केट मियाम खुसिनबगी थरमदा मिनिस्टर वाफम असी फोंदोकबनी थरमदुदा डेप्यूटी डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर KS Sayakurent MISD के डेप्यूटी डायरेक्टर इंचार्ज प्रेमानंद सुसुगाकी
Laikoi Singi Nupi Lusimbi Rosemarina Nongjunung Samarta Pojon Bada Awawa Mayok Narmadu Katel Lervanina Kolagani Haiki Minister T.S. Sankumarna Government Asigi Kungang Sasi Haiba Mission Asigi Makada Ngasi Katelasi Sabani Asan Mamieng Amada Laikoi Sing area da Sing Yangang Umoro Organic Oina Putokna no Panam Tamli Forest Amadi Horticulture ga Punna Hana Sakotba Tabak Torom Kaya Paikat Kani Haiki Imamji Yun Bagi Suwaro Kari gana government sila plan si kuna sida extracting unit ko mafam sato le village ki lagi ba direct ko ki farmer singa contact tor kanda madu ki awan ngai kari wale kari to goda ke ha bado madu ki team ni pakha sab Manipur Hauzik Paliba BJP na Lusingba Sarkar Asiga Punna Seminariba NPF Manipur State Unit NPP Amadi LJP na Lengak Asiga election mamangda party sing asida tabak oina pangthokani haiba wafam sing adu tabak oina pangthokte haina aron mamifam pangthoktuna lenga asida support to watokani haiba wafam asi NPF Manipur State Unit ka karigumba mari amata lenede haina NPF State Manipur Unit ki president awangbo nyumaina phongdrole Numit 8 ni sathagadaba Padma Kumar Saita Kumhai Lisingani Taraganipal Ngasidagi Samusangda Laiba Chorus Repertory Theatre Gi Shrine Play House Ta Haukrep Haudopgi Thromda Manipur University of Culture Gi Vice Chancellor Professor N Kagendra Amadi Professor Thoijingjam Tombi Susuraki Dr. Nomaitem Tombina Moderator Oiduna Seminar Masupangtoki Padma Kumar Saita Kumhai Lisingani Taranipal Gi Organizer Loinana National Sport University Gi Registrar K Radhakumar na Fonglokibada Isaiga Jagoiga Sayrenga Kari Karida Mari Lane Highway Unanabu Panamda Saita Kumay Spangtopan Hike. Asida seminars na horaga mathang dagidi koi sayring mga taruk to base sorga isai through the medium of music through the medium of acting sayring si realize tong na bakon na ba aman su tang tere to utkani matung tang nipan onwards dagidi koi patum kwana iramawari macha sing sida dramatize toraga nang sagi saita si kumay oina koi realize tong na ba approach amani Kundrafam Kendrigi Sagol Mangda Imphal District Hospital Sabina Bamadi Mapam Hongba Yaroi Hydron Lamdamadu Miamna Sagol Mang Bazar Community Hall Sangsaliba Wakat Kongzangda Sivasena Amadi CPI Manipur State Unit na Saruyaduna Toliba issue sig matangda all political party goiba Mipamama Senbi Nana Bamyang Puting Singsin Kre CPI Manipur State Unit ki Secretary L Sodin Kumar na Mapamasida District Hospital Sana na ba urap yung tamlamlaga Mapam Hong ki bahai ba simaram sade Sarkar ge firep Hong difawa Miam ge Kongzang Sangsin bagi Sangsin na ba apun bagi firep lomina si haike District Hospital ama sagador bani haiduna awat palam na sing bagi madupuna maksidi sakti laiba sarkar na tangai fadawa lampuna mag lobang bagi thongna do madu irai laina leiba ngaktani adugumba hospital ase Saning da bagi aduma chay na ba wafam kayama maduda thamjalaba kanda hospital asi sadana ba hona ba se yamra laibak thibani haidra koi communist party na log dabangam de Sivasena Manipur State Unit ki President M Tombina Lamgise na balai haiduna Health Minister na phongdu ki wafam Sagol Mang Praja Miam na Lamgise na balaite darkar oirabadi matawtawa lam miam na pige harabanina hiramasida Health Minister na miyang sangpam thoi haike Minister Masasu Lakpiraga, Maduda Kanana Landmano Kanana Sumano have do Wakainaga, Masitaki District Hospital Sabache, Hongdok Pigano Habit Sivasena Amadi, Akwegi Miamgi Wakane, Masitaki Karigumba, Hongi Taragadi, Madugi Tolpa, Aduga, Awana, Siena, Tolpa Punamaki Daita do, government sin for good. Blooming Manipur Musung Indian Red Society na punasin na Blooming Manipur Mington ba Community Gardening Torom Quarament Imaketal Pantokre Toromaduda Lok Sabha MP Dr. T Mainana Manipur su Asangma Manipur ma Uhensi Fazaba Laikya Thaduna Imaketal su Hanamasak Fazense Hake Manipur si Imaketal ki Fazaba Hai Niping ada Pamba Hai Namayam Hai Nisi ko Si Matak Koi Fazaba Orchid Mayam se Masisu Yam Fazana Thawa Yavani Koi Betul betul yang ini orang kita sering lah, okey masak tak mana bah. Blooming Manipur na, mai pang na, macam pakai tu na. Kalau mesti lain atau pada na saat pemalu ni, kau ini orang kita na saat tu yang kita kau ingat ni.
Manipuri Lomi Sing Awaba Kohange Harabadi Makoi Lon Sing Kokpibana Sing the Sasimadi Kungang Sasigi Toxel Digisu Hand of Papa Toxel Oyin Hana MPCC Wang Loy Case Jakisana Fondokre Federations of Farmers Club Manipurna Sinduna Langtaba left Awang Lekai that Leba Lining to Putiva Hara from Community Hall of Tokiba Lomi Sing Mipamda MLA Wapam Sipondokibini Mipamaduna Mamang Saida Tangatangana Isao Ohum Lak Nangbadi Lomi Sing Awaba Mayok Nakiwa Singi Matang Kananake Jakisana Makatana Lomi Habasi Furup amagi khwaidi wangba kanglofni haribani government asin lomi singe awaba nathaiduna thambigano haike Mipamaduda Hana Minister Oramba Dr. M. Narana Lomi Singh Pipam Patraba Matamda Kunaya Sinding Kharakani Political Party Kudimuna Lomi Sinmi Singhi Awawa Kangadamni Haiki subsidy minimum support price madagi harima andamba makal bagel activity mayamsi to no mohara sarkar ha leini baneba sarkar si marakum no mohara lobni na bokon bokon dukkan mi force mesida maran kaya bokon da leiba ke se mayamsi kanun namlo ki nabi ko Council Lower Class 12 के एग्जाम दा आर्ट स्ट्रीम दा अहान पोजिशन तारक्रबे लिलोंग सजिंग सिंह मखोंगदगी एन राधा निबो कंज्यूमर अफेयर्स फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन मिनिस्टर करम श्यामना पुनिंग थोगतुना लुपा लिसिंग यांखै की सेल मतेंग पिखरे मिनिस्टर की लंगथवाल लेबियुम दा फांगथोकपा तोरमदा LJP Langthawal Kendra Committee gi mihui kya su sarwake Minister Karam Syamna agang ama sem bahibasi apaba leba ama sem gamanai khongthang khuding anoba pantung pham amagi horokphamni maduda lakpa singna pa khuding mak thengnaduna sangsinba ngamlo matamda mai papai budu orakadurumani haike education ngakna su yade any problem tholokpada nangna phangjari ba gyan du sinaraga asumba adi samaj gi natragana aingonda lakaduriba maram sadaba influence mayam do lahat pa kandadi adum bunchi na mai pak ba haiba do di sungchoi choidana oigani haibagi edi thajaba lai Marpumathoi Suba ranked Civil Services Examination da Mai Palakrabi Puja Elangbam Opagi Thormama Thangwaben Kendra Development Organization Tagdona Sinduna Kratung Pukhi Subama Pal Leba Community Hall Pangtokre Thormadu da Thangwaben Kendri MLA KSJ Sinjongna Tagdogi Thobu Kasu Suraki Puja Elangbam na IAS officer ama oiningbagi maroi bamaramdi society sida sotadun leiba nupi angang amadi ason ana singi thabak tawningbadagini mairoi singna internet ki mateng na Manipur da leina competitive exam kya da sarugabi yai haiki MLA jegesana pujana mai paglakpada nungai ba phongdokpaga loinana apikpa state asidagi sei kudingi UPSC na loba civil services exam da mai paglakpasi yamna saktok saningai ni pujana ninglu apam sing asi thabakta subsana ontopyo haiki Singamaka Furamakong Kunai Kanba Nupil Lufna Sinduna Handak Pantokiba Class 12 ke exam da Manipur Pumbagi Oina Science stream da Ahanba Poison Tarkrabi Selina Kaisambu Opagi Thoromama Singamaka Furamakong Kunai Kanba Nupil Lufki Mara Pabigi Sang Pantokre Ngaranu Bidang Pantokiba Thoromaduda Singamaka Apunba Nupil Lufki President Sorai Sam Sama Kunai Kanba Nupil Lamjing Lufki Secretary Y Memton Bi Amadi Lekaya Dugi Mara Pabi Kana Surgake Council Lower Class 12 exam da Singjama Kendri oina position lor khaba mahiroi singda Speaker Y Kemsana ngarang mayum da setuna pungning thawtkre Manipur ki Business Excellence Group ki kangbu ama malengwi oina khwaigi sauna pangthoba Trade Expo China Import and Export Fair Guangzhou da saruyarure Timasina Indian Consulate General na sinba interactive dinner session da saruyaki
Silence Thangalna Manipur gi team ama lakpada apenba phangdoke look is policy yauna tongan tonganba business ki pakpayaba wafam kya puthok tuna khanaki timaduda advanced hospital gi Dr. Ibom Sathoksom Ibm hospital gi Herotoksom KV Enterprises ki Kunjabari network service ki Dr. Radesam Oinam amasung Sanamahe Motors ki Khoma W Susurake Nelly Sako amasung Diko Lusoge Nipalak Suba Martedams Ningsing Thorom Mau Pangtokre Mau Council gi UNC gi Miang Makada Pangtokiba Toromaduda Lekidri Mopamda Minute and left to Naka Kuno Utki UNC NPO NSO and some Naga Women's Unions Mau Students Union Senate District Students Association Singwi Lusing Singa Lekidri Mopamda Leisukato Naka Kuno Utki Minister of Culture gi Makada Wangoi Dramatic Union na Funga Dance I was the workshop productions ama Wangoi Bazar Leba Union gi hold pangthokre Tormaduda MLA Olukoi Union gi President BK Wahengba Khadi and Village Industries Board ki Vice Chairman Y Milano Theaters Center Manipur gi Chairman Naba Warepa NSD member Khetri Zugindro Susuraki IS TV gi saru ama oiriba Zinet Pauna Bazar gi State Gas House tagi Olumsung News Secretariat BSNL Colony Post Office ki Man Fiber ama State Gas House ki Glazer da Hokeba Memory gi numidang pung mapal minit kuntrarom taba aduaida sakang daba singna kalthal lamadagi line asin konmo mafam singda signal piba ngamludre hari Lieutenant Suba Nongnai Singh Tumzilaba Yaripur Municipal Council Ward Number 3 ke koiba Mapam Singh BJP State Executive Member Oinam Haridas na Iram Nala Singh Sengdotuna Isauk Thoktan Tabak Lokatre Bisnu Naha Youth Federation's Ground dagi Akoiba Yaripur Tawal Lambigi Nakalgi Iram Nala Singh Sengdoke Constable Sani Murfadra Humdogi Training Loiduna Attest Taunabagi Peret Ama Surasampur gi ground pangthokre Tormaduda IG Solomons Yas Kumar Kunmanga Suba Sam Rifles ki Sio Colonels Mithun Tongan Tonga School ki Mahri Singh Suraki Kada Infalis Committee ki Thomi Singh Sinam Youth Development Club Sinams Nupi Yaifal Love Amasung Kundrafam Kendra Youth Organization na Sanjal Lokta Punna Satakiba Akanaba Drive ta Yu Sungpam Singh Tugaibaga Luinina Yu Sunglasinaba Polam Amadi Yungau Liter Sama Yankai Humdoga Konana Muitaru Fagat Kre Pagal Apa Polam Singh Hidoktu Mangan Kre Populars Union Club Kairang Maning Lekai Amadi Zenimski Man Get Leba Others Medicare Services Forum Part Anin Kusum Naduna Kairang Maning Lekaida Nomi Oiba Free Cataracts Detections and Subsidized Surgery Kemama Pangtokre Kemaduda Lamdamadungi Muikana Masamasagi Mit Nungaitabakaya Yang Balangnaki Darkar Oiba Hida Langtak Singlem Pibikalwina Cataract and Naraba Mui Singda Ataba Momal Operation Tawi Kudong Sa PK Mongsang the labor all as home da Lamjau Tomba Grand Panchayat ke Pradhan Elangbo Mongbi Susilana home as the labor Al Singda Ngamzaba Kudul Piduna Saklel Amasu Saminakre Pradhan Susilana Pondropada Kana Lezidraba Amadi Yang Sinbinava Latrava Alurba Singda Mamangdi Honama Ngamzaba Karakudul Tamzavani Makatana so home as he Angomating Pangni Hari Sandal DCG staff amana office complex manungda Xerox machine thamduna Xerox copy amanambada lupa tara gi sangda lawri hari marilenam singa meng sangminaba praja kyana arfil torli housing makata nanga sigi sanu paulo minase Nasi Sanui Pauda Zirbam the Satiriba Marisuba North East Zirbam 6 Kang Tournament ke Nasi Sana ke Anisuba semi final match oina Panzel Club Kunauna Lexemba Club Kamrangabo Pansil Taramari Taramati Pikre Thasigi Mapalda Silong Club Ega final Tenaragani
Guwahati City Football Club ki sei tara Nepal makagi nagi team semna ba trial awang nong pok yongna India ki tuan ba state sing da su sanori samri control noina sergari kangla ba sanori sing na club ki mohot sinduna regional amasung national level youth competition da sergaba gulena under 18s I league da su sergagni club sigi sei tara homdoi amasung tara mga makagi team su athu matam semlagni club sina grassroots development project sing su paikatuna soccer school sing hawdolagni hari Marirak Suba BSO Trophy State Level 7 S8 Men's Open Football Tournament ki final hang sanaragani torbadu nong singi pium patabana matam kaktuna ye tole hari makataba sanui pau bueng ning thosam dagi phangbigani Blossom School Indoor Shooting Center sangangaina punna medal ni phumanga phangtuna sahi sigi anisuba winter air weapon shooting competition gi overall team champion oikre Manipur Rifle Association asinduna mamang thagi tang kunma paldagi nupa amadi nupi shooter Manipur na saruk yaduna Khumbalampak Sports Complex ki shooting range da satarkiba anisuba winter air weapon shooting competition ngasi loisin kre loisin bagi thoramda Manipur Rifle Association gi senior vice president M Rajchandra association asigi joint secretary SS Rupen amadi association asigi executive member M Raj Bihari na thoram mapusing oiki Pangthokiba competition asigi meter taragi air rifle gi champion of the champion da Imphal West District Rifle Association gi Wahengbam Juliana score sani kunipan phangtuna champion oiki Imphal East District Rifle Association gi N Jubaraj na score sani kunmari phangtuna ahanba runners sab amadi Blossom School Indoor Shooting Center sangangai gi Stacy Leitan Themna score sani sumna ama phangtuna anisuba runners sab takhi meter taragi air piston gi champion of the champion gi competition gi pangthokibada Imphal West District Rifle Association gi Koni Santona bamna score sani kulumdoi phangduna champion Imphal East District Rifle Association gi Khagemba Lokrak pamna score sani taratret phangduna ahan barana sabamadi Imphal West District Rifle Association gi Victor Nauremna score samaga marfutra mapal phangduna anisubarana sab takre pangthokiba championship asida Blossom School Indoor Shooting Center sangangaina gold taratret silver taratret bronze taramathoi punna medal nifumanga phangtuna overall team champion oikibani Imphal West District Rifle Association na gold taruk silver ama bronze ani punna medal mapal phangduna ani suba Imphal East District Rifle Association na gold ahum silver taret bronze ahum punna medal taromdoi phangduna ahum suba amadi Manipur Rifle Association na bronze medal ama phangduna marisu position takhi makong matang taraba sanaroi singda thauram mapu singna medal certificate piduna pungning thawatki Central Swimming Club na punna medal kuntra manga phangtuna sahi sigi kuntra mari suba state S group aquatic championship ki overall team champion oikre Manipur Swimming Association asinduna tha sigi tang taruk tegi unit tara Nepal gi swimmer amadi diver sahum rom na saruk yaduna Khumbalampak Sports Complex laiba swimming pool da satarkiba kuntra mari suba state S group aquatic championship ngasi loisin kre loisin bagi thoramda ICBS Construction Material Private Limited ki managing director Ice Bikramjit Swimming Federation of India ki joint secretary Ice Buddhachandra amadi Imphal East ki DYASO Y Binoy amadi Manipur Swimming Association ki president TI Syam Sundar na thoram mapusing oiki Satarkiba championship asida Central Swimming Club na gold tara Nepal silver tara bronze taret punna medal kuntra manga phangduna overall team champion oikibani Maharaj Garbaniwas Memorial Club na gold Nepal silver tara bronze taruk punna medal kunmari phangduna ani suba TYC na gold ani silver ani bronze taruk punna medal tara phangduna ahum suba Eastern Sporting Union wangkhaina gold ani silver ama punna medal ahum phangduna mari suba KYO na gold ani phangduna manga suba KKA na gold ama silver ama bronze ama punna medal ahum phangduna taruk suba YL ko na gold ama silver ama bronze ama punna medal ahum phangduna tare suba NLM na silver mapal bronze taret punna medal tara taruk phangduna Nepal suba setok na bronze manga phangduna mapal suba madi SCK na bronze medal amakak phangduna tara suba position takhi makong matang taraba team singi sanari singda thauram mapu singna medal amati certificate piduna pungning thagotki
Manipur Veteran Football Association sinduna mamang thagi tang kunma paldagi mapal ki team ama yauna punna team taratarukna group ahum thongna khairoktuna Kumalampak Artificial Turf Ground da ngasi ayuk sanakiba ahanba match da ABFA akampana amba FC Serapu gol mapal sinoda maitiba pikre tournament asigi anisuba match ki sanakibada Sajing FC amadi SICDSBA Kangpopi gol amata sanadana draw satkre ahum suba match ki sanakibada FBT tabung khokna UK FC Udipopu gol amasinoda maitiba pikhi Eastern United Sporting Club na sinduna tha sigitang anidagi team kunmari na group nipal thokna khaidoktuna club asigi ground da satariba taromli shuba telok joint cooperative farming society limited trophy lamlai kendra amadi kundrapham kendra village wise men's open 7 set football tournament ki ngasi sankiba ahanba match da lucky star asan bigaina NNCK nongrenbu gol mari sinoda maiti bpk ani shuba match ki sankiba SPYC saijangna DNYC oksu ningthemsa khulbu gol taruk amada maiti bpk Youth Social Action Development YSARD Club Wangu Naudo Khongna Sinduna Mamang Thagitang Taranipal lagi tim Kuntrani Toina Saruk Yaduna Club Asigi Ground Satariba Ahanba 6-man aside open knockout football tournament ki ngasi sanakiba aroiba matchta Yumbu YSARD FC na NYSCO FC bu penalty to goal ani amada mighty piduna champion oikre Tournament asigi lotion bagi thoramda kumbi kendra ki MLA S Bira Terakong GP 1 number 3 ki member L Hariton social activist W Bobby Zemsu Saruyaki Tagasari boy hozima kata nanga sinamui okiba ay ngasa ki Paulo bise Environment Directorate State Climate and Weather Report ki matung ina ngasi gi okiba inga samadi nujugi pauda khwaidigi sakiba Celsius degree kuntra dasmik suino taruk Digi ingba Celsius degree tarhomdoi dasmik sino ani nuksita yaw ising manil kisang maximum dasada mariputra mapol dasmik puntra mga minimum dasada humpumatoi dasmik humputra mga oiki ngasigi nong suki pagisang kuntra truk dasmik maripumapol millimeter ni loiselo putang ngasigi murui pausing amukan na pizre Hadal nongju mi phamda ILP bill pudultuna pass tawna bo honar gani haina Chief Minister and Birena ISTV News ta phongrole nong khastang tabada Imphal City manung resing tumli basi kupna thijinana na ba Chief Secretary na losingba committee ama semnu yengsala lagani haina Chief Minister and Birena phongrole amadi Autonomous Naga Territorial Council PB Yaroi Manipur gi apun gi saktum nga na ba mipung khudimna me kupna hom singna leina na ba amuko UCM amadi CCS kena phongrole Yang segini, STV ni pizza pau matang seluruh jere, mengtapi penuh pau mukana kerun jere.